Matthew, wastad yn neis i gael y cyfaidd ar y land y ti. Hoffwn i wedi rhywun peth, ond ti wedi dod o'r glaw gyda ti unwaith to. Fi wedi, neu di ti'n gytrefol, twel. What a dig. Ond trwy yma, ni'n cael y cyfle i gwrdd ar cariad newydd yn dy fywyd i. Ie, fi'n edrych man ti gwrdd i. Ie, fi wedi clywed bod i bach yn hun y ti. Odi. A bod i wedi cael bach o waith. Yn dyn i gyd. Lle mae de? Mae draw fyna. So pwy sy'n ymlaen? Neud ymlaen? Dychmyga. Neidia. Balas gyda'r hen bengliniau nawr. Siwm ydy hips newydd di? O, wel, ti'n fel bionic. Sorry. Good catch, Math. Ie. So hwn yn y batchin di fan hyn nawr, efe? Ie. Yn yr ardal mae ti'n byw? Ie. A pa mor lwcus i ti i gael y llong yma? Os fi'n hollol ffodus iawn i gael fath beth, ond hallelujah, mae'n cymryd gwaith. Ond so ti'n gyrru'r llong i ti, neu'r cwch? Dim o hyd na. Dim o hyd? Alla i ddod o'n mas? Ti'n methu parco? Fi'n methu parco. Ond o sawl syniad dwl da fi pam dylen ni brynu cwch. Ond un reswm oedd, ti'n meddwl ddinas ma, chi'n byw ar ben eich gilydd. A i fi, y dŵr yw y man ola nawr lle mae deimlad o ehangder. Lle chi eisiau mynd gyntaf? Bont neu Statue of Liberty? Mae'n eitha choppy, nag yw e? Di, o mae'n symud, watcha di na'n ffynnu. Rarebit yw edrych cwch, efe? Ie, reswm arall dwl brynes i'r hen cwch pren. Gath i adeiladu yn Brooklyn yn 1939, a gath i enwi yn 1939 Rarebit. So o'n i'n meddwl, ffawd yw hwn. Oedd e'n fel un pan nes ti brynu ddi? Dim o bellfor. Cymrodd i 3 blynedd da i fi ac y capten Kelly i ail-wneud pob dim. So mewn ffordd, fe hwn oedd y brosiect di yn ystod y pandemig? Ie. Hwn oedd yn caru fi mas o'r tŷ. Ti'n bles gyda fel mae wedi troi mas? Ydw, hynod bles. Dim cweith yn credu bod fi wedi bod mor dwb i brynu fe'n y lle cyntaf. Mae nawr yn byw bywyd arall, lle mae'n dod fi'n gobeithio, mae'n dod â hwyl i lot o wahanol bobl. Dyna beth sy'n neud yn harbwr ddiddorol yn y man ni. Fel, mae cychod yn symud pob dim, ysbwriel y ddinas, mae pob dim ar y dŵr. So fi'n dwlu'r ffaith bod i dan harbwr sy'n gweithio, ti'n gwybod? Does dim cwch bach pren arall yn y harbwr yn gweithio. So o'n i'n meddwl, ti'n gwybod, wel ffenest fy'n meddwl falle lle ni'n llenwi twll. O, ydych chi'n gwybod? Ti'n mynd i fynd â ni am to bach nawr o gwmpas? Be, y cwch ti'n meddwl? Ie. Y bar ti'n meddwl? Y bar. Bant ar gart. Yn i ddilyn di? Waw. Ynddo fe. O, fi'n caru hwn. Dy gartre ysbrydol. Un peth ni yn cynnig o hyd. Cynnig o hwnna? Ie. O, penderi. Ni yn cynnig y penderi. Beth sy'n fan hyn? Dim o'r busnes di, pa'n ti'n poeni. Dechrau stawr, hwnna'n handi. Stafell fach. Rodri. Mae darnau bach o Gymru bob man dyn ni. O, neis. Roedd ni'n cynnu'r lamp. Ti'n cysgu ar y cwch eto? Fi wedi dyn o lan ar y cwch, rhywbeth fel yna. O, ti'n gwybod teg. Wel, drycha ti fan hyn nawr o Whitchurch yng Nghaerdydd ac yn gyrru dy gwch o dan y Brooklyn Bridge. A pwy fydde feddwl? Ti'n actually gwybod beth ti'n neud? Dim rili, na. Ond fi wedi gweld ffilms. Fi wedi gweld ffilms a wares i morwr unwaith. Do fe? Na mo. A o, yn Titanic? Ti'n ti'n gyrru hwn nawr, ti'n gofod cael fel trwydded neu pas o testi ar ei cwch? Ti'n gwybod, dyna beth sy'n frawychus am y harbwr, sy'n rhaid i gael unrhyw fath o drwydded na dim byd i fynd â cwch mas yn y porthladdoedd prysur ar byd. Os dy ti hwter? Oes, diolch yn fawr. Allwn ni'n glywed y hwter di? O, ar y cwch! Allwn ni'n glywed y hwter di? Ei! Dwi'n mynd yr holl bwtwma fan hyn, so ni'n gofyn ti beth mae popeth yn neud, fydde ti'n gwybod? Dim syniad. Ti eisiau gwybod? Be fi'n neud e? Dwi'n dal i'n syth nawr. Pa mor... Ydyn ni'n mynd flat out nawr? O, ffandan na dyn. Cwch yma wedi cael ei adeiladu 1939, yr un flwyddyn gath yn hadu yni. Tiw. Ie! O. Mae'n gynt na'n hadu, allai weithio ti hwnna. Ti a'r teulu, eisiau mae'r plant i gyd yn joio ar y cwch? Dwi'n cysau. Ond ti'n meddwl be, fel na i, ni gyd, os ni'n byw y treithau nôl yng Nghymru, ti'n cyfer yn ganiataol? Oed, a bod deg, maen nhw wedi tyfu lan yn y parc, nhw'n chwarae pêl troed, gyda'r olygfa na, pob bore Sadwrn. Ond dwi dal ddim yn cael ei golli yna, fi dal yn cael rhyw gyffroes yn gweld ni.
Ond yna'n pethau gyda ti, cyfres newydd o Perry Mason ar y ffordd mas. Dechrau nawr mis Chwefros, o'n i'n dechrau gwneud stwff i'r wasg yn barod. Ges ti hwyl yr ail gyfres? Do. Ond hefyd gyda Perry Mason, nid dim ond yr actio i ti'n neud, yw e? Na, fi'n esgus gynhyrchu hefyd. Mae'n rhywbeth hollol newydd i fi, a rhywbeth dwi'n mwynhau fawr, ti'n cael dy dreto fel oedolyn. A mae llaw gyda fi yn y stori, a be oedd yn digwydd, a pwy oedd yna fe, a pa crew o'n i'n ddefnyddio, so nes i mwynhau'r elfen angen fawr. Come on.